Hello and welcome to the Torah Broadcasting System of Kol Halashon. Please enter your ID code. Please enter your password. Hello, from Avram Groys of Nitra. To record, press 1. To listen, press 2. Choose the topic of the shear that you are about to deliver. For a shear on the topic, from Avram Groys of Nitra, press 1. Rebbe of Nitra Katzrin. 2. Shiurim in Rambam. 3. From Avram Groys, you have chosen to record into from Avram Groys of Nitra. At the tone, please record a title for the shear, and at the end, press 5. At the end of the shear, you can press 99 to correct the title. מאנטאג, בהעלותך תשפ"ד. You are being transferred to standby till the start of the shear. When you're ready to start the shear, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. אקעי, מיר רעדן אפאר קלייניגקייטן פאר מען גייט ווייטער. מיר גייען היינט אנגעטון אביסל שבת'דיג, לאור די שמועס מיט רבי יענקל וואס כ'האב געהאט נעכטן, אין דעם ענין ס'איז א מחלוקת צו מ'זאגט תחנון, די וועלט איז אנגענומען מער ווייניגער מ'זאגט נישט קיין תחנון אין די זיבן טעג פון תשלומין, אבער ס'איז יא דא אזעלכע וואס זאגן יא תחנון, די שאלה איז זיי ווילן האלטן, ס'איז א חלק פון די ראשונים אפילו וואס האלטן אז דאס אז מ'קען משלים זיין מיינט נישט אז ס'איז א חפצא פון הייליגע טעג, ס'איז אזא גזירת הכתוב אז די תורה האט געגעבן א טשאנס אז מ'קען משלים זיין. אבער פשטות איז אנגענומען אין ישראל אף על גב שאין נביאים הם בני נביאים הם, ווי רש"י מיט תוס' וכו' האלטן אז אז אוודאי ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט יעדע זאך לכתחילה מאכט מען מאכט נישט קיין גזירת הכתוב, לכתחילה איז מצוה שכליות, דארט ווי דארט ווי ס'איז טאקע נישטא קיין פשט אין פשט ווערט עס א גזירת הכתוב, אבער לכתחילה איז יעדע זאך א מצוה שכלית, און ווי מיר שמועסן טאקע אפילו ביי מצוה שכלית איז לא דרשינן טעמא דקרא לקולא, קען זיין אז לחומרא איז יא דרשינן טעמא דקרא, א וויכוח אין תוספות. אבער על כל פנים דא איז נישט אזא שטארקע הלכה וואס מ'זאל זאגן לא דרשינן, צו מ'זאגט תחנון צו מ'זאגט נישט קיין תחנון, ס'איז ווען א מענטש וויל זיך אינגאנצן ארויסדרייען פון תחנון איז דאס אויך נישט אזא הלכה'דיגע פראבלעם, ווי הרב עובדיה רעדט שוין פון דעם. ממילא איז אוודאי לכתחילה דאס איז אוודאי אז ס'איז פשט איז אז מ'קען משלים זיין און די פשט אז ס'איז א חפצא פון קדושה אז די השפעה פון די קדושה גייט ווייטער אין די זיבן טעג, ס'איז נישט ס'איז נישט סתם א גזירת הכתוב. אפילו ווען ס'איז א גזירת הכתוב איז די פשט אז ס'האט נישט קיין פשט אין פשט און ס'האט דארט א פשט. אוודאי מ'קען משלים זיין זיבן טעג איז א דבר הפשוט און ס'קען גארנישט זיין אנדערש אז די השפעה פון שבועות איז נמשך ווייטער. און כדוגמת פסח שני איז אויך די זעלבע זאך, פסח שני קען מען אויך זאגן די זעלבע זאך. דאס איז דאך זיכער אז דער וואס האט מקריב געווען די קרבן פאר אים איז זיכער געווען א יום טוב. נאר מ'רעדט דאך פאר כלל ישראל דער וואס האט שוין מקריב געווען. אבער דאס אז מ'געבט א טשאנס איז די פשט אז ס'איז בעצם א יום טוב פאר אלעמען. דאס איז פסח שני די זעלבע זאך. מ'קען אויך זאגן די תורה האט געגעבן סתם א טשאנס, ניין. אויב די תורה האט געגעבן דווקא אין דעם טאג דעם טשאנס איז פשט אז דער טאג איז א יום מיוחד. די זעלבע זאך די זעלבע זאך אין די זיבן טעג. און רעדנדיג מיט רבי יענקל וואס האט מיר דא מעיר געווען פארשידענע זאכן אין דעם ענין, איך דענק נישט וויאזוי ער האט מדייק געווען אין רש"י, ווי רש"י זאגט עס בפירוש, על כל פנים די תוספות וואס האט מיר געזאגט, וואס די גמרא זאגט דארט אז מען לערנט ארויס די תשלומין, א גאנצע זאך דארט שטייט דארט אז תחילת הרגל. איז זעהט מען פון דעם לכאורה איז דאך הייסט מען לערנט ארויס אין ממחרת השבת אז ס'איז נישט קיין שבת בראשית נאר ס'איז יום טוב ס'איז פסח, און וויאזוי? ווייל אזוי ווי מען לערנט ארויס א גזירה שוה אזוי ווי דארט ביי שבועות שטייט דארט ביי די פון די שתי הלחם מיט די מיט די עומר התנופה. די זאך הייבט זיך דאך אן ביי די עומר און ס'ענדיגט זיך ביי שתי הלחם. זאגט די גמרא אזוי ווי שתי הלחם איז תחילת הרגל, און די זעלבע זאך די עומר התנופה איז אויך די תחילת הרגל. איז די צווייטע טאג פסח הייסט נאך תחילת הרגל. אבער די שאלה איז דאך, וויאזוי וואס איז שייך ביי שבועות תחילת הרגל ווען די גאנצע יום טוב איז נאר איין טאג, און פון דעם איז די ראיה פון תוספות אויף וואס אז רגל אז די רגל פון שבועות איז אויך. נמשך במידה מסוימת 7 טעג, אפילו ס'איז נישט קיין יום טוב ממש, און אין כאן המקום להאריך. על כל פנים, רעדנדיג מיט אים האט אים אויך דאס געזאגט, האט אים דערמאנט אז ס'איז נעכטן געווען די גרויסע יארצייט פון איינע פון די גרויסע גדולי ישראל, עמוד האמת, שר התורה, סבא קדישא, הערליכער איד רבי גרשון אדלשטיין, וואס די אחים הקדושים ער מיט זיין ברודער, האב שוין גערעדט פון דעם, דאס איז פון די סאך צדיקים וואס הרב קוק האט ארויפגעברענגט אויף ארץ ישראל, צו ער האט געהאט די כח ארויפצוברענגען, כ'גיי נישט דערמאנען יעצט, דער גרויסער ר' שלומ'קע, ר' זישעלע טשערנאבלער וכו' וכו', אסאך פשוטע אידן און חשוב'ע אידן, גאר גרויסע מענטשן, איז צו פארדאנקען הרב קוק, די גאנצע אידישקייט אין ארץ ישראל און די גאנצע וועלט איז צו פארדאנקען הרב קוק. אסאך מאל ארויסגעברענגט, אפילו דער פלג הירושלמי, ר' שמואל אויערבאך, און פון ווי האט ער גענומען די יראת שמים טאמער נישט פון זיין גרויסער טאטע וואס זיין טאטע מיט זיין זיידע האבן זיך געווייקט בצילא דמהימנותא און געהערט די הייליגע שלש סעודות תורה, און רבי בנימין ראבינאוויטש וואס האט אויכעט געפירט די מערכה קעגן די זאכן איז אויכעט זיין טאטע די משפחה האט זיך אויך געווייקט אין די גרויסע קדושה פון רב קוק. לענינינו. וואס איך וויל זאגן איז ר' גרשון פלעגט אויכעט, ר' גרשון איז דאך אוועק לא פסיק פומיה מגירסא, ממש האט געזעסן און געלערנט און געשריבן חידושי תורה און זיך אנגעגרייט שיעורים און געגעבן שיעורים עד לזיבולא בתרייתא, און נאך געזעסן אין שפיטאל האט ער נאך געגעבן שיעורים, און אזוי איז ער אוועק ממש אינמיטן אנגרייטן א שיעור. און דער גרויסער ר' גרשון וואס איז געווען א שטיק תורה. איז ער האט דאך כסדר גערעדט פון דעם, דאס האט מיר רבי יענקל געזאגט, כסדר יעדע יאר פון דעם, אז ס'איז נישט סתם א ענין פון א טשאנס, נאר ס'איז אוודאי די השפעה פון שבועות ווערט נמשך 7 טעג. און ער איז טאקע אוועק אין די 7 טעג וואס טאקע לשיטתו און לשיטת רוב כלל ישראל, אז וואס? אז ער איז טאקע אוועק אינמיטן די הייליגע קדושה פון מתן תורה, זייענדיג א שטיק תורה איז ער אוועק אין די צייט וואס ס'שיינט נאך די קדושה פון מתן תורה. איז אפשר אז מען רעדט פון דעם, יעדע יאר בין איך, האב איך נאכנישט געזינגען די יאר די ניגונים פון שבועות, אפשר איך היינט זינגען די ניגונים פון שבועות, און צו מדגיש זיין דעם ענין וואס איך היינט, על כל פנים, היינט איז, דאס איז געווען די יארצייט נעכטן, די יארצייט היינט איז די אינטערעסאנטע יארצייט פון די צוויי גרויסע מענטשן, וואס איז געווען זייער אינטערעסאנטע זאך בשעתו, ס'איז נישט צו פארשטיין, דער מנחת יצחק און רבי אידעלע, וואס זענען ביידע געווען מענער פון איין ווייב, קודם איז געווען רבי אידעלע שפעטער געווען דער מנחת יצחק, און ס'איז זייער אינטערעסאנט ביידע זענען אוועק אין זעלבן טאג. ס'איז אזא בחינה כאילו מ'האט געזאגט דעם מלאך המוות ער זאל אוועקנעמען איר מאן, און און ער האט זיך געמאכט פאר טאנטע און האט גענומען ביידע. אוודאי דאס איז א ווערטל ס'האט אזוי געדארפט זיין, אבער ס'איז דא אין חזל אזעלכע סארט בחינות, א כאילו ס'איז געווען א טעות דער מלאך המוות האט נישט פארשטאנען, נאר פארשטייט זיך אז ס'איז דא דער מלאך המוות זאל האבן א טעות דאס מאכט אויך דער אייבערשטער. אבער על כל פנים. ואין כאן המקום להאריך, דער מנחת יצחק וואס איז, מען דארף נישט רעדן פון אים, ער איז געווען, יעדער איינער ווייסט, ער איז געווען דער גרויסער גדול בתורה, און פארשטייט זיך אין יראת שמים, און און על אף הכל איז ער געווען ואיש משה עניו מאוד אין מידות טובות, און האט זיך מבטל געווען פאר די גרויסע מענטשן, ער האט געגעבן א קוויטל פארן רבין קרעטשמער רבי, דער רבי האט זיך מבטל געווען פאר אים, ס'איז ממש געווען שבת אחים גם יחד, ווי דער רבי וואס איז געווען עמוד העבודה, און הרב ווייס וואס איז געווען דער שר התורה, א ידידות דאס איז געווען. און דער גרויסער מנחת יצחק האט תולה געווען אז ער האט זוכה געווען צו זיין דער פוסק הדור נישט וועגן דעם ווייל ער האט געזעסן און געלערנט פלייסיג בקדושה וטהרה, נאר ווייל ער האט אכטונג געגעבן בין אדם לחבירו צו נישט פארשעמען זיין ווייב, א גאנצע מעשה באריכות, ער האט אכטונג אויף די כבוד פון זיין ווייב און א גאנצע זאך וואס דארט איז געווען, און ווי דאס האט ער תולה געווען האט ער זוכה געווען דווקא פון איר איז געבליבן די קינדער, און דווקא וועגן דעם האט ער זוכה געווען צו זיין דער מרא דארעא קדישא פוסק הדור. און ווייטער רבי אידעלע דארף מען דאך נישט רעדן ווייטער, וואס רבי אידעלע איז געווען דער שר התורה איש אלוקים גאון הגאונים וקודש הקדשים ועל אף הכל עמוד האמת וואס האט נישט פארטראגן קיין שקר, אפילו גאר גרויסע מענטשן האט ער זיך נישט פארשטאנען מיט יעדן איינעם ווייל זיין אמת איז געווען אויף א מורא'דיגע אופן. ממש ער האט זיך פארשטאנען אויך מיט איך וויל נישט זאגן חס ושלום אזעלכע אויבער חכמים, איך מיין אז ס'איז אויך אזעלכע מענטשן וואס האבן נישט פארטראגן דעם שקר און זענען געווען מיטן אמת לאמיתו, כדוגמת דער לב שמחה, ר' אשר פריינד, הייסט ניין, דער לב שמחה איז אויך געווען דער סארט, ער האט זיך ער האט זיך פארשטאנען מיט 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 ר' אידעלע, ר' אשר פריינד, און נאך אזעלכע ווי ר' שמואל שפירא פון ברסלב. על כל פנים, זכותם יגן עלינו. דער מנחת יצחק איז געווען א גוטער חבר פון רבין קרעטשמער רבי, און רבי אידעלע איז געווען א שכן טוב. איך וועל נישט מאריך זיין, איך וועל לאט לאט זינגען כסדר א שטיקל ענין, וואס מ'קען דאך יעצט אויסבעטן אין די תשלומי כל שבעה. אויף שבועות האב איך נישט עכט אייגענע ניגונים, אבער כ'האב כ'האב גענומען די אלטע ניגונים איך האב עס מסדר געווען. איך זינג כסדר די וערב נא פון סאטמאר, און אין אהבת עולם האב איך אויך אוועקגעשטעלט אז ס'זאל זיין א ניגון אויף אלעס, האב איך גענומען למשל די סאטמאר אהבה רבה צו די טאהשער אהבה רבה, דאס לייג איך נאר פון אהבה רבה ביז כן תחננו תלמדנו, ווייטער פון אבינו אב הרחמן איז דאך שוין דא א ניגון, צי איך עס אויס ביז כי בשם קדשך, כי בשם קדשך איז דאך דא די וויזשניצער ניגון ביז כי קל פועל, און כי קל פועל ישועתך דארט איז דא א וועלטס ניגון, דאס איז כסדר גוט צו זאגן די תפילות מיט א ניגון בשמחה בהשתפכות הנפש ווערט עס מער אנגענומען, אזוי ווי דוד המלך וואס האט אלעס וואס האט געמאכט אלע תפילות מיט א ניגון. כ'האב ארומגערעדט שלש סעודות ביי הרב שטיינווארצל באריכות דעם ענין אז דוד המלך האט געזאגט די וואס איז אריבער אלע צרות און האט געזאגט די קאפיטלעך תהילים האט ער עס נישט געזאגט בדיכאון מיט אזוי ווי איך וויל נישט זאגן ווי די ליטווישע לייגן עס אראפ מיט אזא מרה שחורה ווי די רבי קרעטשמער רבי פלעגט עס אויך נישט קענען ליידן שיר המעלות ממעמקים קראתיך השם און אוודאי דארף זיין אזעלכע וואס זיי מאכן עס כדרך ויצעקו בני ישראל אל ה' ותעל שועתם ס'איז אזא בחינה אויכעט, אבער ס'איז געווען די תלמידי בעל שם זיי האבן געדינט דעם אייבערשטן בשמחה זיי האבן עס נישט געקענט ליידן. לענין וואס איך וויל אנקומען איז האב איך געזאגט אז ווי ס'קוקט אויס א יעדע קאפיטל תהילים האט געהאט א געוויסע ניגון אזוי קוקט אויס לכאורה. האט מיר איינער געפרעגט בדרך צחות וואס א ניגון האט געהאט די קאפיטל פון די קאפיטל פון ווי שטייט דארט די לשון יהיו בניו יתומים ואשתו אלמנה. שוין, גערעדט פון א גאנצע אריכות פון ואין כאן המקום להאריך. וויאזוי דוד המלך האט געשאלטן אידן וואס זענען געווען אידן און גרויסע מענטשן, ליידער פארקראכן און ליידער האבן זיי געהאט ביטערע טעותים. מען זעט דאך ביי שמעי בן גרא וואס איז געווען באמת א גדול הדור, האט דוד המלך געוואוסט די וועג ווי צו אים דן זיין לכף זכות, אז ער האט נישט געהאט קיין בחירה, שוין גערעדט וכו'. אבער ביי זיי האט ער נישט געטראפן די וועג אפילו צו דן זיין לכף זכות, מ'האט שוין גערעדט אז אוודאי דאס איז ברוח הקודש, ווייל ס'האט געדארפט ארויסקומען די קללות פון דוד המלך, וואס באמת באמת איז דאס כאילו אויף זיי אבער ס'איז נישט באמת אויף זיי, ס'איז באמת אויף די שונאי ישראל, וכל המינים כרגע אבדו וכל אויביך מהרה כרתי. מ'האט אים אריינגעברענגט בעידנא דריתחא ברוח הקודש, כדי ס'זאל ארויסגיין די קאפיטל פון אים צו שעלטן אלע אראבערס ימח שמם. אפילו ער האט געמיינט זיי, וויבאלד ער האט נישט ארויסגעזאגט זייער נאמען, איז למעשה האט עס נישט מיט זיי קיין שום שייכות. זיי האבן אוודאי געהאט דעם תיקון שפעטער, און עס האט נישט קיין שום שייכות מיט אידן, ואין כאן המקום להאריך. ווער ס'געדענקט די דרשות פון רב ווייס, ווי ער האט גערעדט אזוי פויליש, און פלעגט אנהויבן. דוד המלך זאגט אין תהילים. און טאקע דער אינטערעסאנטער ענין פון הרב ווייס, כ'האב שוין אויפגעמערקט ביי אסאך גדולים, פון די אמת'ע גדולי התורה, האט זיך געפירט מן השמים א ענין, אז די יסורים וואס זיי האבן געדארפט האבן איז געווען יסורי נפש פון רעדן שווער. אזוי איז געווען רב ווייס, אזוי איז געווען ר' מאיר בראנדסדארפער, און נאך אזעלכע, אפילו פון הרב דושינסקי האט עס אויך געהאט. ר' אהרן טייטלבוים, סרול'טשע וויזשניצער, אסאך פון די יחידי סגולה פון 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 די צדיקי אמת און תלמידי חכמים מופלגים, כל יעדער איינער פון דרגא דיליה, וואס האבן געהאט דווקא די סארט יסורים פון משה רבינו, וואס דורך דעם האט משה רבינו זוכה געווען צו די גרעסטע ענין פון תורה, וואס ער האט דאך אויך געדארפט האבן יסורים, און דאס איז געווען זיינע יסורים. איז לאמיר זינגען היינט לאמיר זינגען די ערשטע שטיקל די סאטמארע אהבה רבה וואס איך לייג עס אויף די ווערטער, און מארגן וועט מען זינגען די טאהשער און אזוי וועט מען גיין ווייטער. די עיקר טענה האב איך שוין גערעדט ביי די אלע שיעורים על שלא בירכו בתורה תחילה. גערעדט באריכות, די עיקר טענה איז, ווי ר' אשר פלעגט רעדן כסדר וואס מ'בעט נישט קיין הילף, ווייל באמת באמת באחרית הימים איז כמעט נישטא קיין בחירה, איז אויף אלע אנדערע זאכן אויף דווקא אויף די עבירות חמורות איז קיינמאל נישט געווען קיין בחירה, ווייל ווען א מענטש ווען א מענטש האלט שוין דארט קען ער איז ער שוין א אנוס, די עיקר טענה אויף די מענטש ויתר הקדוש ברוך הוא אויף די ביטול תורה פארוואס האסטו געפוסטעוועט די צייט, ווייל א מענטש וואס לערנט נישט קען זיך טאקע נישט מתגבר זיין, אבער הא גופא קשיא, ער קען דאך אויף דעם אליין זאגן אז אז ער האט נישט געהאט קיין חשק. איז דאס די עיקר טענה וואס האסט נישט געבעטן הילף? וואס האסט נישט אינזינען געהאט וערב נא השם אלקינו ונהיה אנחנו צאצאינו אויף די קינדער וכו' און טאקע באהבה רבה וכו'. אהבה רבה אהבתנו השם אלוקינו דאס איז טאהש חמלה גדולה ויתירה חמלה גדולה ויתירה אוי אוי. חמלה גדולה ויתירה, חמלה גדולה ויתירה, חמלת עלינו, אהבה רבה אהבתנו, השם אלוקינו, חמלה גדולה ויתירה, איי איי, חמלה גדולה ויתירה, חמלה גדולה ויתירה, חמלת עלינו. כ'מיין כ'מיין כ'האב עס געזינגען די ערשטע מאל, האב איך אפשר געהאט עפעס א טעות דארט, ס'קען זיין. אוי אבינו מלכינו, אין טאהש פלעגט מען זינגען יעדן שבת פרייטאג צונאכטס, אבינו מלכינו אוי אבינו מלכינו אוי אבינו מלכינו בעבור שמך הגדול ובעבור אבותינו שבטחו בך איי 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 אבינו מלכינו אבינו מלכינו איי אבינו מלכינו איי אבינו מלכינו בעבור שמך הגדול ובעבור אבותינו שבטחו בך איי איי ותלמדם חוקי חיים ותלמדם חוקי חיים איי איי ותלמדם חוקי חיים לעשות רצונך בלב שלם כן תחננו ותלמדנו. ותלמדם חוקי חיים, ותלמדם חוקי חיים, אוי אוי, ותלמדם חוקי חיים, לעשות רצונך בלב שלם, כן תחננו ותלמדנו. און ווען איך זינג, ווען איך דאווען פארן עמוד די שבועות בין איך משתדל טאקע, איז צוזאמען מיטן גאנצן עולם, די ערשטע שטיקל לייג איך אדער די טאהשער אדער די סאטמאר, און שפעטער הייב איך אן מיטן עולם צוזאמען אבינו אב הרחמן וכו'. מען האט שוין גערעדט און מען וועט נאך רעדן פון דעם אם ירצה השם, די חילוק פון די אלע ברכות התורה וואס והערב נא בעט מען אז מ'זאל פילן די מתיקות התורה, און שפעטער בעט מען פאר זיך, מיט די קינדער, מיט די אייניקלעך די ערשטע זאך, די ערשטע זאך מען זאל וויסן אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, און שפעטער טאקע מען זאל זוכה זיין צו לערנען תורה לשמה. און מ'וועט נישט אריינגיין יעצט אין די אריכות וואס איז די. וואס איז די ערשטע ברכה פון ברכת התורה וואס איז די צווייטע, אויף די חלק ההודאה, אז בפשטות האבן מיר געזאגט אז די ערשטע איז אויף די מצוות לימוד התורה, און די צווייטע איז אויף די תורה און מצוות באופן כללי, אויף די סארט מצוות וואס מ'מאכט נישט קיין ברכה לאחורי, אזוי ווי לא תעשה און נאך פארשידענע מצוות, און די אשר בחר בנו מכל העמים איז אויף די תורה באופן כללי. אבער כ'האב שוין געזאגט אז לעצטנס זיך מתבונן געווען אין דעם תפילת השל"ה, די תפילה פון רבי שבתי סופר, דארט איז משמע אז דער לעסוק בדברי תורה איז נישט נאר דער לימוד התורה, נאר ס'איז דאס וואס דער מענטש איז ביזי מיט די תורה 24 שעה, ווי מ'זעט אין דעם רא"ש די גאנצע זאך איז לפי דעם איז שוין די לעסוק איז שוין כולל אלעס. און וואס איז אשר בחר בנו מכל העמים? איז ברוך שכיוונתי צום קלויזנבורגער רב אפשר, אז די ערשטע זאך איז א ברכת המצוות, די צווייטע זאך איז א ברכת ההודאה, ס'איז א ברכת הנהנין, אויף די הנאה וואס ער האט. על כל פנים שפעטער ביי אהבה רבה איז אויך דא אפאר זאכן. לכאורה זאג איך אלעמאל, אבינו אב הרחמן ותן בלבנו בינה, איז מ'זאל האבן די כח המדמה. אבער שפעטער יעדע מאל עקסטער דארף מען האבן עקסטער סייעתא דשמיא דאס איז והאר עינינו, און שפעטער מ'זאל האבן א געשמאק אין מצוות, און שפעטער מ'זאל האבן אהבת השם יראת שמים באופן כללי, ואין כאן המקום להאריך. אבער פאר אלעס איז דא אבינו וואס מ'האט יעצט גערעדט און בעבור שמך הגדול ותלמדם כן תחננו ותלמדנו, וואס מיינט דאס? איז אוודאי קען מען אינזינען האבן דארט, ווי כ'האב געהערט פון רבי יונה טורטשין ווי דער רא"ש זאגט והמלמד תורה לעמו ישראל, אז מ'בעט דעם אייבערשטן כביכול כביכול אז א טאטע און דער אייבערשטער איז דאך מקיים די תורה, איז השיבנו אבינו לתורתך איז ער דאס מחיוב אויסצולערנען די תורה. אבער אוודאי דאס קען מען אויך אינזינען האבן דארט, אבער אוודאי באופן כללי בדרך הפשט איז זיכער די פשט וואס די אנשי כנסת הגדולה האבן מתקן געווען דעמאלטס אז דער אייבערשטער זאל אויסלערנען די אידן באופן כללי, אזוי ווי מען האט זוכה געווען צו מתן תורה איינמאל, זאל מען זוכה זיין די סודות התורה פון בתוך חדשים מאתי תצא, וואס וועט זיין ווען משיח העט קומען, און ס'האט זיך שוין אנגעהויבן ביים בעל שם טוב, און נאך פריער ביים אר"י הקדוש, און נאך פריער ביי רבי שמעון, אבער די אנשי כנסת די אנשי כנסת הגדולה האבן שוין מתקן געווען פארדעם. און מיט די תפילה איז טאקע געווארן אז נישט קיין סאך נאכדעם איז נתגלה געווארן די סתרי תורה פון רבי שמעון, און ביתר שאת וביתר עוז ווערט עס כסדר מער און מער, ווי דער אר"י הקדוש און דער בעל שם טוב, ביז מ'וועט זוכה זיין צו משיח בקרוב ממש. און מיר זאגן ווייטער אין מצוות המלך און מיר גייען אין די הגדה. די היינטיגע מצוה איז. ביכורים לפני הבאה, י"א סיון. איך האב דעמאלטס חתונה געהאט, אז מהר"א ווייס איז אוועק, עפעס אזוי, איך האב ממש דעמאלטס חתונה געהאט, ביי מיר איז געווען דער רב די ערשטע מאל מסדר קידושין ווען מ'האט ווען מ'האט אים אויסגערופן ירושלימ'ער רב. מצוה תמ"ט, אז מען טאר נישט עסן ביכורים פאר ס'איז געברענגט אין עזרה, גיט ער שטייט לא תוכל לאכול בשעריך, ובא הפירוש המקובל שביכורים. א כהן וואס האט געגעסן ביכורים חוץ לירושלים, ס'איז שוין אריין לפנים מן החומה און האט עס צוריק ארויסגענומען לוקה מן התורה. און די זעלבע זאך אפילו האט עס געגעסן אין ירושלים פאר מ'האט עס אראפגעלייגט אין עזרה לפני השם איז לוקה מן התורה כאילו אכלן בחוץ ווייל ס'דארף האבן הנחה בעזרה און אויב מ'האט נאכנישט געמאכט די הנחה איז אזוי ווי און פון ווען האט עס אראפגעלייגט אין עזרה מעג שוין דער כהן עסן אפילו האט נאכנישט געמאכט קיין וידוי אויף דעם ווייל די קריאה איז נישט מעכב די ביכורים ס'איז נאר א מצוה לכתחילה מ'דארף אזוי טון אבער ס'איז נישט מעכב. און אויב ס'איז ארויסגעגאנגען חוץ למחיצתן וחזרו מותרין באכילה, מ'האט דאך גערעדט ביי אנדערע קרבנות אז ס'איז ארויסגעגאנגען חוץ למחיצתן וחזרו ווערט עס נישט מותר, אבער דאס ברגע ס'איז חזרו מותרין באכילה. ואכילת ביכורים כאכילת תרומה לכל דבריו, יעצט וואס איז מער ביכורים פון תרומה? אז ביכורים איז אסור פאר א אונן, און טאמער א אונן האט עס געגעסן נישטא קיין מלקות אבער ס'איז דא מכת מרדות. אקעי א גאנצע אריכות כ'וועל נישט אריינגיין אין די. אז ער עסט חוץ לירושלים חוץ פון די לא תעשה איז ער עובר א עשה פון ואכלת שם, און דאס וואס ס'שטייט אין קריאה מעכבת. אקעי מ'וועט נישט אריינגיין אין די גאנצע אריכות דא, גיין אין די הגדה ווייטער. נעכטן אנגעהויבן מיט די הגדה. אמר רבי אלעזר בן עזריה, האט מען גערעדט א גאנצע אריכות נעכטן הרעבע נקבה משבעים שנה, ולא זכיתי שתהא מציאת מצרים בלילה עד שתדרשו בן זומא, האט מען גערעדט א גאנצע אריכות למען תזכור כל ימי חייך, אפילו לכאורה איז אנגענומען ווי די חכמים יחיד ורבים הלכה כרבים אז כל ימי חייך לבוא לימות המשיח, וואלט מען דאך נישט געדארפט בלילות, איז אלא מאי בלילות איז טאקע ברוך שכיוונתי צום פרי מגדים, איז טאקע נאר אסמכתא ס'איז בעצם מדרבנן, נאר א שטיקל פסוק דארף מען. מילא דער פסוק, אפילו דאס איז נישט די אמת'ע פשט, אבער ס'איז גוט פאר אסמכתא. מיט דעם האב איך מסביר געווען אין די פריערדיגע יארן, וואס מ'זאגט אין דער פייטן איז זיך מסתפק. זאגט ער אם כל המועדים יהיו בטלים וימי הפורים לא נבטלים, וואס איז די ספק? דער אמת איז דער רמב"ם רעדט אויך פון דעם די ענין פון אם כל המועדים יהיו בטלים, מ'וועט נישט אריינגיין אין דעם, ווייל די יציאת מצרים איז דאך בעצם ס'איז א מחלוקת. וואס איז די מחלוקת? ס'איז שוין א מחלוקת אין גמרא פשט אין פסוק וואס אין פסוק שטייט לכאורה אז מ'וועט נישט דערמאנען יציאת מצרים לעתיד לבוא. איז דא א דעה כפשוטו אז מ'וועט טאקע נישט דערמאנען. און איז דא א דעה אז מ'וועט דערמאנען אבער ס'וועט זיין א טפל. ווייל ווען משיח וועט קומען וועט זיין אסאך גרעסערע ניסים. און פשטות איז די פשט אפילו מ'זאגט ווי דער רמב"ם אז ס'איז נאר שעבוד מלכיות, איז יחסית אז ס'איז עולם כמנהגו נוהג, אבער אוודאי וועט זיין אסאך גרעסערע ניסים אפילו שלא כדרך הטבע נאך אסאך מער פון דעמאלטס, נאר ער מיינט נאר צו זאגן אז ס'זיין ס'וועט נאכנישט זיין קיין תחיית המתים גלייך, און נאך אזעלכע זאכן, ס'וועט זיין עולם כמנהגו נוהג. אבער למעשה האט מען שוין גערעדט אויף נאך א וועג, אז אוודאי די אתחלתא דגאולה וואס דארף זיין דווקא אויף אזא געמיינעם אופן בדרך הטבע דווקא, אז דאס אליין הייסט גרעסערע ניסים. אזוי ווי פורים אויכעט וואס דעמאלטס איז געווען די אתחלתא דגאולה פון בית שני און ס'איז געווען בדרך הטבע, און דאס הייסט גרעסערע ניסים פון מתן תורה און יציאת מצרים, די קימו וקיבלו דעמאלטס האט געארבעט בעסער. עד כדי כך אז די חזל זאגט דאס די שיר להשם שיר חדש ווייל די אמת'ע אתחלתא דגאולה האט זיך אנגעהויבן דעמאלטס, און אויף דעם שטייט ראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוקינו, אימתי ראו כל אפסי ארץ בימי מרדכי ואסתר, פשט די ניסים בדרך הטבע דאס הייסט טאקע גרעסער ווייל די השפעה פון דעם איז מער, אפילו אין די התגלות אלוקית איז דאס ווייניגער. איז ממילא און טאקע עד כדי כך אז אין כל המועדים יציאת מצרים ווערט בטל, דאס ווערט נישט בטל, ווייל באמת באמת דאס איז גרעסער, על כל פנים די השפעה פון דעם איז אסאך מער. און מ'האט שוין מסביר געווען אסאך מאל פארוואס הייסט עס מער, ווייל ווען ס'איז ניסים שלא כדרך הטבע דאכט זיך פאר א מענטש אזוי ווי ס'ענדיגט זיך דאס גלות, יעצט איז עולם כמנהגו נוהג, וויל איך מאכן געלט דארף איך זיך חנפ'ענען פאר דעם פאר יענעם, אבער ווען ס'איז בדרך הטבע ווייסט ער אז אפילו דער דרך הטבע דרייט זיך צום גוטן נאר מ'גייט בדרך התורה, ווייל דער טבע משועבד צו די תורה, דערפאר איז די השפעה פון דעם אסאך מער. על כל פנים, למעשה אז מ'גייט מיט דעם מחלוקה, דאך אין דעם לכאורה תלוי די ימים טובים וואס איז זכר ליציאת מצרים, צו ס'גייט בטל ווערן צו נישט. איז אויב מיר פסק'ענען אז כל ווי די חכמים כל ימי חייך לבוא לימות המשיח, ווייל אוודאי לערנט מען אפ אז דבר אחד מן התורה גייט קיינמאל נישט ווערן בטל. ותורה חדשה מאתי תצא מיינט נישט קיין נייע תורה, ס'איז נתגלה געווארן סודות התורה. און ווען די פסוק זאגט מ'וועט נישט דערמאנען יציאת מצרים, מיינט מען אז ס'זאל זיין א טפל אבער אוודאי וועט מען דערמאנען קיין שום מצוה ווי די תורה ווי די רמב"ם שטעלט אוועק גארנישט גייט נישט ווערן בטל. איז דאס טאקע די פשט? נאר אלא מאי. וואס וואס מיינט טאקע כל ימי חייך לבוא לימות המשיח? מיינט טאקע נישט הלילות. איז די הלילות דאס איז טאקע נאר אסמכתא. אבער דאס האט דער פייטן נישט פארשטאנען. דער גרויסער פייטן ברוח קדשו דאס איז דאס האט ער געהאט א ספק ער האט נישט פארשטאנען וואס איז געווען די ספק. מצד אחד יחיד ורבים הלכה כרבים לבוא לימות המשיח איז מילא איז דאך די פשט אז די ימים טובים גייט בלייבן. מצד שני אז מיר דערמאנען ביינאכט איז לימות המשיח דארף מען נישט דערמאנען, דאס האט ער נישט פארשטאנען וואס טוט זיך דא. אבער דער אמת איז אוודאי די עיקר איז לבוא לימות המשיח, נאר וואס מיר זאגן היינט איז בגדר אסמכתא. איי ווי קען איך פארשטיין וואס דער פייטן האט נישט פארשטאנען? ווייל קען זיין דער קלענסטער מענטש זאל נישט פארשטיין א זאך וואס דער גרעסטער מענטש פארשטייט נישט ווייל ס'איז נאכנישט געקומען די צייט. ווען ס'קומט די צייט ווערט נתגלה פאר מענטשן וואס זענען גארנישט די ערגסטע מענטש פון די וועלט, זאכן וואס די גרעסטע מענטשן האבן נישט משיג געווען ווייל ס'איז נאכנישט געווען די צייט. אויף דעם זאגט מען מקום הניחו אבותי להתגדר בו. איז בעיקר בעיקר וואס רבי אלעזר בן עזריה וויל זאגן וואס מיר גייען ער רעדט די מעלה פון יציאת מצרים אז ס'איז נישט נאר אוודאי די עיקר ביים סדר נאכט אבער למען תזכור כל מען דארף עס א גאנץ יאר געדענקען נאר נישט נאר בייטאג ביינאכט אויכעט דאס האט ער ברוך המקום ברוך הוא. מיין טאטע פלעגט זיך כסדר נאכזאגן פון זיין טאטן יסודתן בהררי קודש דער רבי ר' בונם, מען ווייסט דאך נישט פונקט ווער ס'האט געמאכט די הגדה, אז די ראיה אז דאס האט געמאכט אליהו הנביא, ווייל דער נוסח ברוך המקום ברוך הוא טרעפט מען נישט נאר אין תנא דבי אליהו. וואס ליגט טאקע אין דעם ענין ברוך המקום ברוך הוא וואס עס חזר'ט זיך איבער אין די הגדה אפאר מאל אין תנא דבי אליהו, נאכאמאל די זעלבע זאך, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל ברוך הוא, וואס וואס מיינט עס? מארגן וועלן מיר רעדן. כנגד כנגד ארבעה אבנים באריכות וואס דאס מיינט בדרך הפשט והדרש, אבער קודם לאמיר זיך שטעלן אויף דעם ענין. ברוך המקום איז די פשט, ווען מען פילט דעם אייבערשטן, מען איז זוכה, מען פילט דעם אייבערשטן ממש איז דא מלא כל הארץ כבודו, מען פילט דעם אייבערשטן. ברוך הוא איז בלשון נסתר. נאכדעם וואס ער פילט שוין דעם אייבערשטן קרבת אלוקים, איז דא א ענין וואס אלעמאל דארף מען וויסן, תכלית הידיעה שלא נדע, ס'איז דא זאכן וואס איז נישט משיג ברוך הוא, ס'איז דא זאכן וואס איז נסתר. די זעלבע זאך ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, וואס דאס איז דאך אלוקות איינס מיטן אייבערשטן, אלעמאל דארף מען וויסן אין די תורה דארף מען אויך וויסן, אזוי ווי ווען דער מענטש איז זוכה צו קרבת אלוקים, דארף ער אלעמאל וויסן אז ס'איז אין סוף און מ'קען נישט משיג זיין באמת נאר כאילו. די זעלבע זאך אין תורה דארף מען וויסן די תורה איז אויך אין סוף ברוך הוא, אלעמאל איז דא זאכן וואס מען קען נישט משיג זיין, און דערפאר לקולא איז זיכער לא דרשינן טעמא דקראי, דאס איז געווען די טעות פון קורח וואס עס האט זיך אים געדאכט אז ביי מצוות שכליות, לגבי ציצית, לגבי בית מלא ספרים, ער האט נישט געוואוסט אפילו מצוות שכליות קען מען אויך נישט משיג זיין באמת, דערפאר לקולא איז זיכער לא דרשינן טעמא דקראי. דאס איז וואס ס'שטייט כדוגמא וואס דער רמ"א ברענגט אראפ פון מורה נבוכים, דער ערשטער רמ"א. שויתי השם לנגדי תמיד זאגט ער, וכלל גדול זאגט ער, בתורה ובמעלות הצדיקים שהולכים לפני אלוקים, ווייל ס'איז דא די צדיקים זייער ענין איז תורה קענען לערנען און מרביץ תורה זיין דאס איז זייער זאך, ווייטער איז דא צדיקים ווי דער ריזשינער, חנוך מיט די צדיקים וואס זענען אין די סתרי תורה און זיי מאכן די יחודים, דבאי איפכא מן גלותא, במעלות הצדיקים שהולכים לפני אלוקים, איז ביי ביידע זאכן איז דער דביקות די זאך. פשט אזוי ווי דאס דאס ער קען זיך מתבונן זיין בגדולת הבורא טויזענט מאל, אזוי ווי דער תניא זאגט, אבער טאמער איז ער מסיח דעת און ער לעבט עס נישט, איז דאס וואס ער איז א משכיל דאס וועט אים נישט ברענגען צו יראה ואהבה. יראה ואהבה איז נאר אז ער לעבט עס 24 שעה. און די זעלבע, און דאס איז פשוט, נאר אפילו אין תורה, דער צדיק וואס טוט אין נגלות התורה, ער זאל האבן די לאוקמי גירסא סייעתא דשמיא צו לכוון אל האמת, צו לאפוקי שמעתתא אליבא דהלכתא, צו האבן די רוח הקודש, די סייעתא דשמיא לכוון אל האמת, און נאר אז ער לעבט דעם אייבערשטן, א דבוק אין אייבערשטן. אז נישט דאס וואס דאס האט א גוט דאס האט א גוטע קאפ מיינט גארנישט נישט אין תורה, און אפילו נישט אין התבוננות בגדולת הבורא אויך נישט. און פארקערט, אין התבוננות בגדולת התורה זיכער נישט. אפילו אין תורה אויך נישט. ס'האט נישט צו טון צו א גוטע קאפ. משה רבינו איז אוודאי געווען די בעסטע קאפ און די גרעסטע נשמה, אבער נישט דאס איז די זאך. די זאך איז די ביטול וואס ער האט געהאט. און דערפאר האט ער עס איבערגעגעבן פאר יהושע אפילו עס איז געווען גרעסערע מענטשן, אבער דער אייבערשטער האט געוואוסט, טאקע אין דעם ענין פון ביטול איז יהושע געווען די מערסטע. און דער וואס האט די ביטול ער איז זוכה צו רוח הקודש, צו לאוקמי גירסא אליבא דהלכתא, די סייעתא דשמיא לכוון אל האמת. און דא איז אויך דא דער בחינה. אז די זעלבע זאך אין ברוך המקום ברוך הוא רעדט מען אין קרבת אלוקים, ברוך שנתן תורה רעדט מען אין תורה, אין ביידע זאכן איז דא די ענין וואס דער מענטש דארף וויסן, אפילו ער האט שוין משיג געווען די גרעסטע התהלך לפני והיה תמים זאל ער אלעמאל בלייבן אויף די תמימות ופשיטות וויסן אז מען קען נישט משיג זיין באמת, דערפאר קען מען זיך נישט רירן קיין קוצו של יוד פון א סעיף קטן פון שולחן ערוך. אפילו ס'איז דא זאכן וואס קוקט עס קוקט אויס אז ס'איז נישטא היינט, אבער יעדע מאל אין יעדע זאך איז דא סודות וואס אפילו די גרעסטע מענטשן ווייסן נישט פארוואס. דערפאר יעדע זאך וואס חזל האבן געשטעלט, אפילו זאכן וואס איז לכאורה נישטא היינט, איז די הלכה ביז משיח וועט קומען קען זיך עס נישט טוישן. און דברים פון דאורייתא ווי דער רמב"ם האלט ווי דער רמב"ם האלט ווי דער רמב"ם האלט ווי דער רמב"ם האלט על כל פנים, און קען זיך נישט טוישן אפילו ווען משיח וועט קומען אויך נישט. אין דעם איז דא וויכוחים, אבער דאס איז בפשטות די תמימות ופשיטות ווי כלל ישראל האט אנגענומען די דרייצן אני מאמין פון דעם רמב"ם וואס דאס איז די עיקר די יסודות האמונה. איז מארגן מיר גייען ווייטער כנגד ארבעה בנים דברה תורה, אחד חכם ואחד רשע ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאול, וואס מיינט דער מגיד, צו דאס אליהו הנביא טאקע? וואס מיינט ער מיט די ארבעה בנים? און דער אייבערשטער העלפן טאקע מ'זאל זוכה זיין ברוך המקום זאל זיין פון די יודעי שמך, און ברוך שנתן תורה, הלוואי היתה עוז לי ותורתי שמרו, מ'זאל קענען לערנען און לערנען און מקיים זיין די מצוות וואס דאס איז די עיקר, לא המדרש עיקר אלא המעשה. און דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.